Хуссар Ирыстоны президент хайад райста ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады хъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ ӕрдзы фыдаудӕнтӕ аиуварс кӕныны фӕдыл министрады хыгъдон коллегийы. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы министрады тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ цӕттӕ сты дарддӕр дӕр сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, кӕцыты нысан у Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ территори бахъахъхъӕнын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвылбон дӕр республикӕйы радгӕс вӕййынц министрады кусджытӕй 100 фылдӕр, ӕмбӕлон штатон сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ бастдзинады фӕрӕзтимӕ. Личный состав на данное время укомплектован на 100%. Всего на территории Южной Осетии находится 7 пожароспасательных частей и одно отделение в населенном пункте Орчусан Ленингорского района. В 2021 году на территории Республики Южная Осетия отмечается значительное улучшение пожарной обстановки в сравнении с 2020 годом. Всего было зарегистрировано 230 возгораний против 399 и 13 пожаров против 21 за 2020 год. В 2021 году в республике пожары произошли, в том числе в городе Цхинвал. Против 2020 года, когда у нас произошло 5 пожаров, в Цхинвальском районе 4 против 9, в Дзавском 2 против 4. Единственное, в Знаурском у нас количество увеличилось на 2 единицы, 4 против 2 2020 года. Министрады архайды приоритетон фӕдыздӕхӕн Цоциты Азӕмӕт рахуыдта не мбӕстӕгты ӕмӕ территори ӕрдзон ӕмӕ техногенон уӕлвӕткон уавӕртӕй хъахъхъӕнын. Один из отрядов подразделений МЧС является поисково-спасательный отряд Республики Южная Осетия, который укомплектован специалистами, прошедшими профессиональную подготовку в специальных учебных центрах МЧС Российской Федерации. Горные спасатели, специалисты по разведке, разминированию и обезвреживанию взрывоопасных предметов, водолазные специалисты и кинологи-спасатели аттестованы на право ведения аварийно-спасательных работ. Один из сотрудников поисково-спасательного отряда в 2021 году сдал все нормативы на экзамены на звание спасатель международного класса. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады тыхты управленийы центр ацӕугӕ азы срегистраци кодта сӕрмагонд зынгхуыссынгӕнӕн, ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ ӕндӕр техникӕ ӕххуысмӕ ацӕуыны 986 цауы. Специалистами по разведке, разминированию и уничтожению взрывоопасных предметов поисково-спасательного отряда МЧС за 2021 год обезврежено и уничтожено 159 взрывоопасных предметов. И 2670 аппаратом министерства был осуществлен прием 287 граждан, из которых 73 оформлены письменно. Исполнено обращение граждан 65. В производстве дел находится 4 обращения. Из общего числа обратившихся 35 обратились по вопросу трудоустройства. 33 гражданина республики трудоустроено. Из числа вышеупомянутых обращений 4 не в компетенции МЧС республики. Уымӕй уӕлдай ма уӕлвӕткон уавӕрты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады фадыджы цӕстдарды хайады кусджытӕ 2001 азы бабӕрӕг кодтой 485 объекты. Уыдон нымӕцы ахуыргӕнӕн уагдӕттӕ, уыдон зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрд ӕмӕ нормӕтӕн куыд дзуапп дӕттынц, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. На сегодняшний день силы и средства нашего министерства готовы и дальше выполнять все поставленные задачи по предназначению, направленные на повышение защищенности населения и территории республики. Ежедневно на боевое дежурство по республике заступает до 100 человек с соответствующей штатной спецтехникой, вооружениями и с средствами связи. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта министрады кусджытӕй сӕ службӕйы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, райгонд кӕй у сӕ куыстӕй. Без сомнения, я как президент доволен, доволен, подчеркиваю, вашей работой. Очень сильно сократилось время реагирования, выездов. Хотя несколько раз я делал замечания, но эти замечания, они были устранены. Есть проблемы, без сомнения, подчеркивал в своем докладе министр по чрезвычайным ситуациям и по обмундированию. Этот вопрос фактически, я насколько понимаю, решен. Выделение финансовых средств, так? Да. И, естественно, по вооружению. Конечно, будем прорабатывать возможности для того, чтобы то, что необходимо в вашей работе, в вашей службе, чтобы никаких у вас проблем не было. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, министрады проблемӕтӕ ис сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ ифтонгадимӕ ӕмӕ агурдзысты фадӕттӕ, цӕмӕй кусджытӕ ифтонг ӕрцӕуой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕрӕзтӕй. Самая главная проблема, которая есть на сегодняшний день, это по заработной плате, по пенсионному обеспечению. Я думаю, что в ближайшее время мы эти вопросы решим. Я об этом говорил еще в прошлом году. Мы должны понимать, что решение таких серьезных проблем не является ежеминутным. То есть мы все сделали для того, чтобы уже в ближайшее время этот вопрос был решен. Еще раз подчеркиваю, повышение без сомнения будет. Оно будет с 1 января, как я и говорил. И каждый из вас должен получить перерасчет с 1 января 2022 года и за тот период, пока вы не получите уже повышенную заработную плату. Кӕронбӕттӕны паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ныфс бавӕрдта, министрады кусджытӕн сӕ куыстмызд ӕмӕ пенси сифтонг кӕныны фарст ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон.